Assalamualaikum sanak. Kini kito Guguak Indah Channel baka tabang. Kini ko yang ka manabangan nah. Yang putih jua. Ada yang putih. Tidak putih sajo, ya. Leang-leang yang nilai 35. Eh, oh, iya, lai. Tolong dibantu. Ada yang putih, lai. Leang-leang pun, apa tadi, ya? Putih. Leang putih, ya, betul. Tolong dibantu mengajar. Dan yang naik mobil, Pak. Ikut juga. Sebentar, sebentar. Apa ya? Tasawuf. Garing salah itu, diberi, Bang. Nang kuniang ko, ini, ko 35. Assalamualaikum. Tolong stadion dicek. Sabalun layang masuak. Jet. Ko sanak, preman hobi sanak. Jan lupo subscribe lo sanak deh. Yo, Bang. Yo. Ko adminnyo ka sanak. Pantau ka Muniang sanak. Naikan. Proses mangabek danguang tu sanak. Oh, Paman. Alhamdulillah, kita basamo ambo, Tuan Paman Layang-Layang di Koran Sari. Layang-layang Batawu atau layang-layang Sawah-sawah atau layang di Koran Sari. Pantai Muniang. Ayo, Bang.